kuti kodi tingapange bwanji kuti tidziwe kuti phone yathu ndi ya original kapena ya fake. Ya ndi chituyamba chomwe timapanga mupita ku direct call yanu. Ya mukafika kumene kuku mupanga dial star #06 basi mukangopanga hash makhala kuti yakubwereserani email number. Ndi email number ikabwera mupanga copy. Ya muipanga copy yonse, mupanga copy. Mukachoka kumene kuku ndi kuti mupita ku Chrome. Ya mukafika ku Chrome mupanga search email check. Mukapanga search email check muona poyambirirapo mene papangira mpange press pamenepo. Kenaka mufunika kuti mpange paste email manager yomwe munapanga copy. Kenaka ndikupanga pa press check email. Phone yanu ikakhala kuti mwina mwake ndi ya fake kapena ndiyovuta imazaonesera pamene papa. Ikamapanga verify mafoni ena amakana kuti apange verify kuti amalezise apereke details zonse ya phone. Ndetati tione kuti kodi ndiotani. Ya zambiri zimakonda kupanga stack pamene papa. Ikamapanga verifying imazavuta ndikupanga stack. Ya ndi yaife yanga ndikuti phone yanga mwayona ndi X5B Plus Honor. Ma details zake ali apa. Muona so pamusimu kasisa aonesa yani smartphone inapangidwa release 10 pa 2024 Android 14. Ndikuti phone ndi yabwinobwino china chilichonse chili bwinobwino. Ndi ngati phone yanu so ikumabwelesa kumaonesa details za phone yanu ngati zomwe zili phone ngati ma space chanchani apapa yabwelesa ndikuonesa zonse mene zilili. Ndikuti phone yanu yo ndi ya original.